Duterte. Duterte, dua. Ikaw, sir? BBM ko. BBM ka? Kailangan kayo siya ng gawas. Ah! BBM, kailangan siya mo. Oh, part 2 na po tayo mga kababayan dito pa rin sa Digos City, Davao del Sur. Team Duterte o Team Marcos, kung sino po ang napupusuan ng mga taga Digos City. Uncut po ito mga kababayan ha, uncut. Samahan niyo po ulit kami. Tara. Ayan, sa darating po na Mayo, sino po yung mas napupusuan po ninyo? Duterte. Duterte. Oo. Oh. Okay, Duterte si Sir. Oh, si nanay muna, yung muna siya. Si Ma'am. Ikaw, Ma'am. Duterte. Duterte. Ikaw, Sir. Duterte. Tatlo tayo. Oh, tatlo. 1, 2, 3. Oh, yan. Tapos balik sa agi ha. Okay. Mm. Ma'am, ayun to. Ayaw ni Ma'am sumali. Ito si Ma'am, baka gusto Oh, sumali. ito. Ayaw niyo sumali? Ayaw. Oh, doon na Ayaw. tayo sa kabila. Doon na tayo. Hindi. Diyan muna. Oh. Oh, tara. Ma'am, ito na si Ma'am, oh. Survey lang. Ha? Oh, sige. Dili. Survey lang po ni. Ma'am, sa darating ho na Mayo, sino po napupusuan po ninyo? Duterte. Kayo, Ma'am. Aya. Duterte. Dalawa. Duterte. Kayo dyan, ma'am. Kami, kayo. Ha? Kayo. Ma'am. Kayo, kasama mo. Duterte. 4. Oh, Duterte. Grabe. Dalawa. Oh, part 2 na ito ha. 4. Part 2 na ito. Grabe. Ilan yung kanina natin ba? Ilan bilang nun ba? Sir, bilang. Mayungod to. Sa Ma'am. darating na Mayo, sino napupusuan mo? Duterte. Okay, salamat kayo, sir. Si ma'am. Ma'am. Duterte pa rin. Ay, abi kong Marcos. Duterte pa rin. Salamat kayo. Duterte taoy. Way paglubad. Ha? Way paglubad. Duterte pa rin. Waay gyud. Oh, asa naman to dire? Oh, dire ta. Kini. Sir, bilang, sir. Oh, survey lang. Hi. Tayo. Subscribe, sir. Hi. Ayan. Duterte. Duterte. Oh, dire. Ha? Ito si sir, Duterte gyapon. Duterte. Dalawa. Oy, maingod to, sir. Si Madam Duterte. Duterte, subscriber gan ni PL eh. Si sir. Salamat. Duterte, tapos na yan si sir. Salamat kay ma'am. Salamat kayo. Salamat, ah. Salamat kayo, sir. Sir, salamat po. Salamat. Ma'am, Mamaya, pagbalik namin, magsasaging kami. Ubusin namin yan. kayo ma'am. Sir, sorry bilang, dyan. para sa Mayo, darating ho na Mayo. Sino napupusuan ninyo dyan? Team Duterte or Team Marcos? Team Duterte. Kayo, Ah, sir. Duterte. Sir, bilang ho. Duterte rin. Kayo, Ikaw. ma'am. Duterte. Tatlo. Kayo, ma'am. Solid. Apat. Ay, grabe. 1, 2, 3, 4. Salamat to. Ayun, grabe. Ang araw, saan tayo ba? Oh, diretso dyan, pag ganun tayo. Pakaliwa. Salamat, mama. Pakaliwa tayo, pakaliwa. Oh, dire. Oo, di pa natin natatanong yan eh. Oy, kilamis binangkal, oh. Oh, ay, way daganay, naunsa. Oh. Ikaw, ma'am. Duterte. Ay, kisa. Duterte. Oh, Duterte. Oh, Duterte, tatlo, Duterte. Tatlo. Tatlong Duterte. Okay, tatlo. Grabe. Tatlo. Tatlong Duterte. 1, 2, 3. Oh, tara, diretso. Sa kaliwa, bay. Dito, darito, paana. Oh, yan. Ah, dito kaya. Ano? Dito. Dito? Oh. Ah, dito na, bay. Oh, dito. Yan. Oh, Digos City ito, mga kababayan. Ito ang palengke ng Digos Grabe. City. Napakaraming tao, landslide si Tatay Digong dito. Dito? Solid. Dami tao. Huwag dyan, may tugtog dyan eh. Ayun, ang dami oh. Daming dito tao. Sir! Ay, eto na. Mayroon to. Sir, ito sir. Sa darating na Mayo, Duterte, Marcos, team. Duterte. Ma'am, ikaw, ma'am. Ayaw ni ma'am. Oh, Duterte, isa. Duterte, isa lang. Ayan. Salamat, sir. Oh, si nanay. Ma'am, ayaw to. Ngayon, tunay. Sir, bilang o. Sa darating. Duterte Mitanan. Salamat, ma'am. Naglagot na si nanay. Oh, ayan, isa. Oh, dito. Ah, Yo, Duterte. pwede ta dyan magsulod. Ah, di- Oh, dito. sulod Sige, ka sige. dyan. Salamat kayo. Salamat kay nay. Marcos Day mo. Mag-survey lang, mi Pili ma'am. yun, Duterte yun, yung sa. Para sa Pilipinas ang sagot. Oh, Sa darating po na Mayo, sino nas pupusuan po ninyo? Duterte, Marcos, team. team. Duterte si ma'am. Kayo ho. Ma'am. Duterte, oy. Duterte Kay ma'am. kayo.
Duterte. Duterte kayo. Duterte. Sir. Matik. 1, 2, 3, 4, 5. Si Sir na nakablo. Okay, 5. Oh, 5. Ito, lagay muna natin. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. 5. Yan. Oh, si nanay. May paniud tunay. Duterte, Marcos. Okay. Duterte ha. Way langay-langay. Hasta ang bata natulog, Okay. Duterte. Diretso banda. Oh, Ma'am, ayong udto ma'am, sir bilang. Duterte. pa din si Duterte Ma'am. talaga, bay. Oh, iyakan na naman sila nito, bay. Ma'am, ayong udto. Sir bilang ho. Team Duterte, Team Marcos. Sa darating ho na Mayo. Duterte. Wala, Duterte. Lagyan natin. Mapalayo, mapamalapit at tanong. Ay, si sir. Kini. Sir. Ah, nagdali. Salamat, sir. Nagdali. Ayaw sa. Oh, kana. Oh. Sir, may nguto sir. Mangutan na lang sir. Survey lang sir. Survey lang sir. Sa darating po na Mayo, sino pong napupusuan po ninyo? Team Duterte, Team Marcos. Okay. Ikaw, sir. Pass. Ikaw sir. Survey lang ho. Team Duterte, Team Marcos. Sa Duterte. Okay. Okay. Solid si Tatay Digong dito, bay. Duterte. Bagsak na naman si Bangag, bay. Ito sila, ma'am. Oh. Sir, baka gusto mo sumali. Team Duterte. Duterte talaga. Okay. Oh, yan, sila nanay. Sir, Oh. bilang pa. Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Duterte. O, si ma'am. Ito. Ma'am, pwede pong sumali sa survey. Duterte gihapon. Ikaw, ma'am. Duterte, Jude. Ikaw, ma'am. Sir, Team Duterte, Team Marcos. Sa darating na Mayo. Duterte. Ito. Ma'am, dali, ma'am. Team Duterte, Team Marcos, ma'am. Ma'am. Ikaw, ma'am. Duterte, Marcos. Duterte. Grabe. Kayo, ma'am. Duterte. Duterte. Ilan yung tatlo? Oh, tatlo. Plus Duterte. Ikaw, sir. Duterte. Oh. Tatlo plus Tas- 4. Oh. 7. Anong 4? Kadami niyan. Di, 4 dito. 3 doon kanina. Ikaw, ma'am. Duterte. 5 plus 3. Oh. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Okay. Salamat kayo, ma'am. Oh, ito. Sir, thank you. Putang ina mo, puro kakabuang sa buhay. Kaya guys, ito na yung ano. Oh, dito bay. Oh, Sir, dito bay. tawag ko, sir. Sir, Survey lang. Team Duterte, Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Duterte. Ikaw, ma'am. Duterte. Oh, dire pikas kasi ma'am. Klaro kayo ni Marcos gini. Ay, abi kog Marcos. Ma'am, ikaw. Team Ha? Duterte, Team Marcos. Kanay. Ha? Duterte. Duterte. Grabe kusugan Tatay Digong diri oy. Ito siya, sir. Sa alam mo ni. Sir, bilang. Ayun, sir. Ah, basic. Ayaw, bawal. Ah, diras, nanay. Kini kayilo. Tayo, guys. Kini kayilo, basig Marcos na ni. Kini. Ma'am, Oh. sir, bilang. Duterte. Duterte gyud kayo. Kina kayilo man, abi na mag Marcos na. Walay Marcos na ron, wala. Duterte na. Very good. Salamat eh. Dire. Yata. Salamat. Oh, dire. Oh. Ito kasi si Ro. Mga ano? Ay ma'am, kayong to. Sir, bilang ma'am, sa darating ho na Mayo, sino yung napupusuan po ninyo? Team Duterte, Team Marcos. Baba mo yung bit-bit mo. Ito. Oh ma'am. Undecided. Aray. Oh, ito, dira, nanood to. Sila bossing, sila madam. Ayong to. Oh. May ngud to, ma'am. Sir, bilang po, para sa darating na Mayo, sino po yung kaninong team kayo? Team Duterte, Team Marcos? Team Duterte. Don Kayo, ma'am. Duterte. Duterte pa rin. Grabe si Tatay Digong. Salamat po, sir. Oh, basta grabe si Tatay. Bisag Manila, oy. Bisag Manila. So, grabe. Mindanao, Digong talaga. Landslide Tatay Digong Sir. talaga. Sir, Oh. sir bilang, sa darating na Mayo, ayong to. Team Marcos, Team Duterte. Duterte. Duterte Salamat talaga sir, eh. ayong to. Wala, zero na naman si Bangag. Part 2 na to ha. Team Duterte, Team Marcos. Team Marcos. Team Duterte. Ay, grabe. Oh, si ma'am. Team Duterte, Team Marcos sa Mayo. Duterte mitanan. Oy, pila mo kabog niya.
Lo, 5 daw, 5. Sir. Team Duterte, Team Marcos sa darating na Mayo. Duterte. Duterte. Ayaw, ayaw. Ay, ma'am. Survey lang. Sa Ay. darating na Mayo, sino napupusuan nyo? Team Duterte, Team Marcos? Duterte, Jud. Duterte. Grabe, oh. Si Marcos, zero man dire. Ha? Zero. Sino si Marcos? Luyang ni Marcos diri, oy. Ah, dira, diri. Kinita, kinita. Makayagod to. Oh. Survey lang ni. Oh. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Duterte, ikaw, ma'am. Duterte. Duterte, dalawa. Duterte, dua. Ikaw, sir. BBM ko. Ah, BBM ka. Kadaghang kay Cebu ng gawas. Ah! BBM, kadaghang Cebu. Sir, sir. Ah, binagi. Bakit bakit BBM, kay bili-bili ng Cebu. Libre. Ang nagbago, namalik. Pero reverse psychology yun ba ya? Duterte 'yon. Oh, reverse psychology yun. Tropang Bisaya, Pambansang Loyal sa YouTube, sir. Oh, tsaka Ate Melby at tsaka Dabawin nyo. Salamat Ayan. na, may Ma'am, excuse lang ma'am. Survey lang ma'am. Sa darating na election 2025, Team Duterte, Team Marcos. Team Duterte. Ay, grabe, solid si ma'am talaga, oh. Grabe, oh. Oh, eto, dito naman tayo. Oh. Si ate, oh, kaya nagpatinog-tindog yung skillet, oh. Oh, ikaw, te. Ha? Ma'am, ayun to. Oh, sige, Team Duterte, Team Marcos. Ay, Team Duterte, Salamat solid, kayo, grabe, oh. Okay, sulat natin. Napuno pa ng baba na, ha? Ikaw, te. Ngisi-ngisi man ka, te. Duterte, Team Marcos, sa darating na Mayo. Duterte. Ay, Duterte kayo. Solid kay tatay diri. Oy, grabe. Oy. Sino pa Grabe. dyan? Ma'am, salamat kayo ha. Salamat kayo, ha. Ay, grabe. Oy. Oh. Ah, grabe pati Ito sila, bata. ma'am. Sigaw si ate, si ate. Ate, naingod to, te. Survey lang po sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Team Duterte. Ah, grabe. Duterte. Salamat kayo, ma'am ha. Oh, dire si sir. Ay, kini. Ato ni. Oh. Sir, ayong to. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Duterte, oy. Duterte. si nanay. Kayo, ma'am. Duterte. Solid si tatay digong talaga dito. Ito. Duterte, kung pwede Lihon ako Duterte. Ano daw? Otro daw. Doble, Duterte, dublihon ako. Ma'am, kayo. Kayo, Team Duterte, Team Marcos. Duterte, kahit 5 boto. Oh. Salamat, ma'am. Duterte. Oh, dito sa kabila, bay. Si nanay nagpaabot, bay. Oh, dito sa kabila. Po. Duterte kami lahat. Duterte. Mga kababayan. Ayun, grabe, oh. Kaya pala, zero pa Solid. Marcos. Lamay man yung magsurbid Dres Digos, bay. Bay. Ma'am, 50 na. ano, ma'am? 50 na. 50 na. Kaya pala, kasi wala pa, kaya until na wala pa nakakakuha. Salamat, ma'am. Masarap pala magsurbid dito sa Digos, bay. Solid, bay. Ayan, oh. Ito, dalawa, ayan, oh. Kaya singisi, oh. Oh, ganyan, oh. Sir, ayun ko. Boss, bingod to, boss. Sa Oh. darating ho na Mayo, sino napupusuan nyo? Team Duterte, Team Marcos. Ito. Duterte. Oh, sir. Dugaya po rin makatubag, oy. Kuya nga. Duterte. Ikaw. Ikaw. Duterte. O si ma'am. Ay, grabe. Tulo. So, solid. Dalawa. Wala na, hilag ng mga adik ka ni. Salamat kayo. Ayun to sa inyo. Ayos. Si sir. Sir, ayun to. Mayroon to, sir. Kini si sir. Sir, bilang. Team Duterte, Team Marcos sa darating ho na Mayo. Sa senatorial lineup. Duterte. Duterte pa rin. Salamat, Grabe, sir. lakas talaga ni Tatay Digong, bay. O, yan, o. Si ate. Kini si ate, o. Kaya nagsigig cellphone, o. Te. Te. Ayun to, te. Team Duterte, Team Marcos sa darating ho na Mayo. Team Duterte. Team Duterte. Ikaw, te. Kayo, te. Duterte, marami sila doon. Doon tayo, bay. Bay, Ayan, sa big shop. Sa big shop. Sa big shop. Dali lang. Ah. Dali lang naman eh. Oh, dali lang. Oh. Kanino kayo sa darating na Mayo? Team Duterte, Team Marcos. Oh, singgit na tanan. Duterte! Oh, di tanan na. Ilan, Oh, ilan? 5. Oh, sige, pakita. 5. Sa dalawa, tatlo, apat, 5. Oh, 5. Ah. Salamat kayo. Ah. Kaya pala, lakas nyo dito. Oh.
Habi, oh. Salamat magandang hapon na ba? Oh, si nanay. Ayong udto. Kayo, tanungin ko kayo. Oh. Saan kayo? Duterte. Kami kung tatanungin mo, Duterte kami. Okay, Pero paano kayo, Duterte. Oh, yun naman pala, nakasundo tayo. PDP. Kayo ma'am. Duterte pa rin. Duterte. Duterte. Ah. Okay. Ma'am, salamat kayo. Salamat na, salamat. Ma'am, ayong udto ma'am. Pwede sumali sa survey? Team Duterte po. Team Mindanao, Duterte! Duterte. Duterte talaga si nanay. Mindanao, Duterte tayo! Solid. Solid, Solid tayo. Oh, Mga doon sa kabila. Duterte. Ma'am, mayong udto ma'am. Survey lang ma'am. Ano po? Duterte! Duterte daw si ma'am. Okay, salamat kayo mga 2-4. Putang laki mo, dabawin nyo. Putang Ma'am, na. ayong udto ma'am. Baka Ah. pwedeng sumali sa Dara. survey. Pwede mag-survey, ma'am. Ma'am. Oh, Kayo, kayo, ma'am. Yan. Duterte! Kayo ma'am. Duterte! Ayan, dalawa, Duterte. Kayo ma'am. Dire. Yes, Duterte. Ah. Ay, mo na mong manok sa mong kinabuhi. Salamat kayo. Ayong udto sa inyo. Duterte, Jimmy Derisa. Babae Ha? ka naman. Solid Duterte. Oh, Smile sila ba? tatlong Duterte bay. So, 1. 2, 3. Grabe. Kusog kay tatay dire. Survey lang. Landslide na gud Mindanao. Mayo, Duterte. Oh, Kayo sir, baka pwedeng sumali sa survey. Duterte, dalawa. Duterte dalawa. Mapupuno na yung part 2. Wala man lang isang Marcos. Ano ba naman yan? Haba dami na tayo dito. Dara. Ma'am, ayong udto ma'am. Survey Okay. lang to. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Team Duterte, siyempre! Kayo, ma'am. Duterte! Duterte, dalawa. Ikaw, ma'am? Salamat. Tatlo bay. Oh, Okay, dito. Grabe. Oh, dala, kini. Nag-make yung mga pagkaon reo. Ma'am, Team Duterte, Team Marcos. Duterte. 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 Oh, yan. Upat man sila bay. Upat bay. Apat sila bay. Apat. Oh. 2, 3, 4. Oh, dara, dire, kini. Kini. Duterte! Kunya, usay masulti ni mo ka Marcos. Wala. Lalok. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Duterte. Ikaw, sir. Duterte. Oh. Itong panahon ni Marcos, ang amahan ni Bongbong Marcos kay dagan mamatay ng mga Pilipino. Oh. Marcialo. Marcelo, no? Oh, di na tayo balik. Gusto mo ba? Di na mo balik Ayaw tayo. Di na tayo balik. Duterte ta. Duterte ta. Kay nawala ang mga dragon, Correct. mga kawatan, namatay, kawata, wala na. Karon, Marcos na. karon ibalik. Balik na. Balik na po. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Wala. Oh, dito. Ma'am, ikaw. Duterte pa rin. Duterte. Ala, grabe, Duterte. Ay, okay. Ayan, tatlo. Ayan, oh. Sila Ikaw tatlo, po. oh. Survey lang. Duterte! Duterte! Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Grabe, oh. Si ma'am, ito. Ma'am, ikaw. Duterte. Duterte. Si ma'am. Duterte! Duterte. Ay, Salamat. Salamat kayo. Thank you. Solid, bay. Pagkalo na siguro na itong Marcos niya. Wala. Hello, ma'am. Ma'am, survey lang, ma'am. Survey lang, ma'am. Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Duterte pa rin. Sir, ayong Ay, dara, kini. Survey lang, sir, para sa darating mo na mga Team Duterte, Team Marcos. Ikaw, ma'am. Survey lang, survey. Si Subiyo ni Oh, Team Duterte, Team Marcos. Sa darating na Mayo. Team Duterte. Team Duterte. Pareha gyapon. Sir, thank you. Okay, ito na. Lagay natin dalawa. Team Duterte gihapon. Oh, diri ta, diri kini. Mga stormy diri. Assalamualaikum, ate. Mayong udto po. Survey lang, sir. O, para po sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos po. Ikaw, ma'am. Duterte. Ikaw, ma'am. Ala, grabe, Ikaw, sige. sir. Sige. Duterte. Oh. Sir, ikaw, sir. Si sir na... Duterte gihapon. Mariarat. Pareha. Pareha. Apat. Okay, Ah. lagay muna natin. Apat. Oh, agay mo na apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Salamat kayo. Ayan, grabe, oh. Digo City na ito, ha? Ma'am, may hapon. May hapon, ay. Survey lang po. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Team Duterte. Team Duterte. Ikaw, ma'am. Kayo, sir. Duterte. Tatlo. Duterte, tatlo. Ang bilis mag-survey. Ang bilis mag-survey dito sa Digos, bay. Salamat kayo. Power, ay. Ikaw, ma'am. Team Duterte, Team Marcos. Sa darating na Mayo. Oh, kanan duha dia, kanan duha. Dua.
Duterte daw. Dalawa, Gumulo. dalawa. Gumulo yung palengke. Duterte na Duterte kayo. Tatlo daw, tatlo. Grabe, oh. 1, 2, 3. Grabe, oh. Yan lang, bay. Hello po, sir. Sir Bilang, sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Po? Team Duterte. Kayo, ma'am? Duterte. Oh, kana kita ka na nila bay, oh. Tuyuki ko na diskilid bay. Dada, kilid. Yan. Ma'am, Sir Bilang, para sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Kayo, ma'am? Dalawa. Dito. O, sige po. Sige. O, ito, ma'am. Sa Sa vlog po kami. vlogger vlog. ka. Opo. Kayo, ma'am. Team Duterte. Duterte. Kayo, ma'am. To, idol niya si Duterte talaga. Kayo po. Idol Duterte. Ay, grabe. Sulit si Salamat, tatay. ma'am. Sulit talaga sa tatay Digong. Oh, grabe. Tatlo. Grabe, oh. Ay, kani, ma'am. Oh. Ayan. Oh. Sir Bilang, sir. Sorbe lang, sir. Duterte daw. Duterte. Duterte. Ikaw, ma'am. Duterte. Ay, grabe. Okay, lagay muna natin. Baka makalimutan ko ba? 1, 2. Hilag na si Bangag. Ano ron? Kayo, ma'am. Okay, kayo, ma'am. Duterte. Tatlo. Grabe, 1, oh. 2, 3. Wala may nagbarkos Kayo, guloy. Ma'am, kayo po, Sir Bilang ito. Sa darating na Mayo. Team Duterte. Duterte. Kayo, ma'am. Ito si ma'am. Oh. Wala, umalis na. Oh, yeah. Salamat po. Oh, yeah. Salamat. Ma'am, hello. Ay, Tapos na si ma'am. Hello po. Ay, tapos na pala. Te. Basta Duterte. Duterte. Wala nang Marcos. Wala na. Bangag yun eh, bangag. Ano? Wala nang Marcos, bangag yun. Bangag. Bangag. Ma'am, ayong udto sa inyo. Oh, ikaw, ma'am. Wala lang Marcos, bangag din. Sir Bilang. Duterte. Tapos na kayo. Ah. Si ma'am, isa lang. Grabe, oh. Salamat kayo, may hapon. Oh, 21 minutes. Ito pala sila. Oh. Ma'am, ayun. Pwede mag-survey lang, Sir ma'am. Bilang po, Team Duterte, Team Marcos sa darating po na Mayo. Duterte po. Duterte. Duterte. Kayo, ma'am. Pwede magsulod? Pwede. Pwede. Oh. Oh, survey lang, nay. Survey lang, nay. Bilang po, Oh. sa darating Team. na Mayo. Team Duterte, Team Marcos. Ha? Team Duterte. Team Duterte, Team Marcos. Si Duterte. Duterte. Ma'am, Duterte. Ay, grabe, solid. Eh, Duterte. Ako sa unang kuan kanang isa ni ay. Oh, di ba? kampanya. Oh. Salamat kayo. Salamat kayo. Grabe, ang lakas. Zero nga, ma'am eh. Zero. Zero si Marcos, oh. Zero si Marcos. Grabe, ang sarap pala mag-survey sa Digos Salamat, Ate. ma'am. Saan tayo? Saan ba masaya? Para masaya dito eh. Ma'am, may daanan, may napang liho kan diri man pangadto, ma'am. Dito tapos pag gusto niyo pumunta dito maraming yung tao doon. Ayun. Sige, salamat. Salamat kaayo, ma'am. Pakaliwa daw, bay. Pakaliwa na tayo, bay. Salamat kayo, ha. Salamat kay Ate, ha. Dito tayo. Dyan. Ayan, dara. Oh. Kani si sir. Sir, ikaw, sir. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Duterte. Kayo, Oh, Duterte. ma'am. Duterte pa. Duterte. Dalawa. Ay, ma'am, ayong udto. Duterte. Ano po? Duterte. Duterte si ma'am. Gra- Ma'am, bilang, ma'am. Team Duterte, Team Marcos sa darating na Mayo. Kayo, ma'am. Wala. Ma'am, sir, bilang sa darating na Mayo. Wala. Undecided. Ikaw kay Muslim, ba? Ayaw, busy. Sir, kasi sir. Ayun udto, sir, bilang. para Sir, sa bilang, darating sir. na Mayo. Team Marcos, Team Duterte. Duterte. Ayan, salamat, kayo. sir. Si ma'am. Ma'am. Ayong udto, ma'am. Team Duterte, Team Marcos sa darating na Mayo, ho. Duterte. Duterte. Si sir. Salamat, ma'am. Oh, ikaw, sir. Team Marcos, Team Duterte. Duterte, Laras. Laras, ay grabe, oh. Isa. Ubos. Salamat Oh. kayo. PDP, straight yun. Straight. Oh. Muna pa, diri. Aran doon tayo sa kabila. Sa kabila. Palabas tayo. Salamat kayo, sir. May- Hinahinay, bugbaklay bay. Moripaspas, kaya bugbaklay bay. Ma'am, salamat ha. Ayong Oh, dire. Sir, Oh. bilang mi, sir. Survey lang, sir, ma'am. Sa darating na Mayo, Team Duterte, Team Marcos. Sa darating ho na Mayo. Duterte. Eh, sir. Ikaw. Pareha ng Duterte. Si ma'am, ikaw, ma'am.
Kayo. Duterte. Tatlo. Oh, tatlo. Sir, Mapu, salamat, sir. gamay na rin kulang, bay. Gamay na rin kulang. Mapuno na pa ng part 2 na to. Ma'am, ayong udto, Oh. ma'am. Sir, bilang ni. Sa darating na Mayo, Oh. Team Duterte, Team Marcos. Siyempre, Duterte. Duterte. Laban. PDP laban straight. Yan. Ayos. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Nasa ba dire? Dire? Dito, dia, kinay. Kay South Ayong 3. udto, ma'am. Ayong udto, Sir, ma'am. bilang, ma'am, sa darating na Mayo. Duterte, Jud me. Duterte yun. Duterte yun. Walay paglubad. Ma'am, kayo. Duterte, Jud. Sa darating na Mayo. Duterte. Grabe. Sir, mayong udto. Sa darating na Mayo ho. Duterte pa rin. Duterte pa rin. Sir, salamat ha. Ang tunay na. Oh, Dire, tabay, direkta. kaunti na lang naman eh. Kunti na lang, dito na tayo. Oo. Hi, ma'am. Mayong udto. Sir, bilang ni, sa darating na Mayo, sino yung napupusuan nyo? Team Duterte, Team Marcos? Duterte. Team Duterte. Salamat, ma'am. Ma'am, ma'am. Sali saglit na. Kaya, Duterte? Yes. Oh, Duterte daw siya. May humabol pa. Hindi, patapos na rin eh. Patapos na lang. Isang batch na lang. Ma'am, ayong udto, ma'am. Ayong udto, May. Sabi, ma'am. Mm. Sino po yung napupusuan po niyo sa darating po na Mayo? Team Duterte, Team Marcos? Duterte. Grabe. Ma'am, Duterte, Duterte. Kayo, ma'am. Tatlo. Tatlo. Dalawa. Grabe. Ma'am, salamat, ma'am. Ma'am, ayong udto, ma'am. Sir, pwede survey, ma'am. Wala, malakas. Team Marcos sa darating ho na Mayo. Solid Duterte. Solid Duterte. Solid Duterte talaga si ma'am. Grabe. Salamat, ma'am. Akit ba? Boss, pwede survey, boss. Sa darating na Mayo, kanino ka? Team Duterte, Team Marcos? Duterte. Salamat po. Salamat, sir. Okay na, okay na. Mala, tapos na may. Tapos na may sa part 2. Hindi na tagaling sa ano pa. Wala na. Ikot na tayo. Tapos na Salamat tayo. kayo. Puno na yan. Wala may nakuha Ha? si Roman. Tuloy ni Kapage. Pambansang Loyal. Tropang Bisaya. Okay. Ate Milby. O Putulin na natin. maya-maya. Dabawinyo Standby lang PH. saglit. Upat di ka buok. Ano? Dire, mag-ending na ta. Mag-ending na ta. Tama na yan. Pangalawa na yan eh. Isa pa. Wala na. Natanong na lahat yan. Isa daw. Ano daw? Ano, sir? Ano, ma'am? Ipatawag niyo po dito. Kamu ba, ipatawag mo ni Marcos? Kung malamig patawag. Okay. Salamat kayo sa tanong. Salamat kayo. So ayun, tapos na ang ating part 2. Ang bilis punuin nung papel, mga kababayan. Part 2 namin, hindi man lang tumagal ng 30 minutes. Natapos agad, napuno agad yung aming papel. Landslide po si Tatay Digong dito. Napakalakas pa rin ng ating Tatay Digong, mga kababayan. Kaya samahan nyo na lamang po kami sa susunod pa na survey namin nang malaman po ninyo kung gaano po kalakas ang ating Tatay Digong. Maganda po itong ginagawa nating kali-survey para mahiya po silang mag-mind conditioning. Okay, hanggang dito lang. Maraming salamat. Mag-iingat kayo lagi, tigit sa lahat. Mahalin po natin ang Pilipinas. Kaway!